Diplome o završenom četvorogodišnjem školovanju u bilingvalnom odeljenju Pirotske gimnazije dobila su 24 učenika. Danas uručujemo diplome učenicima koji 4 godine rade na 2 jezika. To nije nimalo lako jer u obavezi su da pohađaju sve predmete kao i ostali đaci na srpskom i na francuskom. Ovo je zahtjevan program, a tu su i druge obaveze, vannastavne aktivnosti, saradnja sa ostalim dvojezičnim školama u Evropi. Stečeno znanje iz različitih predmeta koje su učili na francuskom jeziku i poznavanje ovog jezika, gimnazijalcima će biti odskočna daska za dalje školovanje. U osnovnoj školi sam zavoljela francuski jezik i dopalo mi se da ta mogućnost što mogu da slušam i nastavu i na srpskom i na francuskom jeziku i veoma sam zadovoljna rezultatima i stvarno svi profesori se veoma trude i nastava je veoma zanimljiva. Stekli smo mnogo novih znanja, mnogo novih iskustava. Planiram da upišem medicinu, a svoju diplomu koju ću dobiti danas planiram da iskoristim za master studije u Francuskoj. Učenici Pirotske gimnazije u ovoj školskoj godini postigli su zapažene rezultate. Sa učenicima bilingvalnog odeljenja radila je lektor iz Francuskog instituta u Beogradu.